Το πρόγραμμα είναι κατάλληλο για άνω των 8 ετών. En Grèce, il y a une vieille expression qui dit volta metto treno. Je vais me balader en train. Ici, les paysages ne donnent pas vraiment envie d'aller vite. Et la voie ferrée, c'est parfait pour un casse-croûte. Μπορεί να αγαπηθούνε. Love at first sight που λένε. Ah. Donc, pour rencontrer les Grecs, s'élever presque... Grandeur d'Athènes et de l'époque de Périclès, de Socrate, du théâtre, de la démocratie. Dans cette ville, l'histoire et la vie se mélangent. Il y a une vibration particulière et des surprises partout. Ces grosses chaussures à pompons et cette étrange façon de marcher m'intriguent. Ça a l'air un brin folklorique, mais ces hommes sont des Evzones, des militaires, une unité prestigieuse qui assure entre autres la garde présidentielle. J'ai été autorisé à entrer dans la caserne. Kalimera. Bonjour. Et alors donc c'est plusieurs morceaux mis ensemble, c'est pas une seule pièce de vêtement. Μάλιστα, φυσικά είναι δύο ευζωνικά φύλλα, αριστερό και δεξί. Εδώ πέρα είναι οι λεγόμενες πιέτες και κατά τη λαϊκή παράδοση είναι 400 στον αριθμό. Et c'est toujours un garde qui habille l'autre, on se débrouille pas tout seul. Δεν γίνεται να ντυθεί κάποιος μόνος του. Πάντα πρέπει να συνεργάζεσαι με το ζευγάρι σου. Et comment ça, vous êtes un couple? Μάλιστα, ουσιαστικά τα ζευγάρια βγαίνουν στην εκπαίδευση. Στην εκπαίδευση που περνάμε που είναι 1,5 μήνα, καθορίζονται τα ζευγάρια και ουσιαστικά με εκείνον που είσαι ζευγάρι σε όλη τη θητεία. Σε όλη τη θητεία. Μέχρι τέλος. Με εκείνον βγαίνεις για υπηρεσία. Ah, dis donc. Mais alors, comment est-ce que vous êtes associés? Vous avez le droit de choisir votre partenaire ou c'est imposé au début? Και αν όσο είναι δυνατόν να μοιάζουμε φυσιογνωμικά στα χρώματα κτλ. Oui, mais enfin, des fois, il y a des gens qu'on n'aime pas trop et on n'a pas envie de passer des mois avec. Απλά εμείς σαν ζευγάρι ποτέ δεν είχαμε κάποιο πρόβλημα ουσιαστικά. Πάντα την πρώτη στιγμή, ακόμα και στην εκπαίδευση, στο τελευταίο στάδιο της εκπαίδευσης που μας ορίσαν ζευγάρι, δεθήκαμε πολύ. Οπότε δεν είχαμε ουσιαστικά συμμαχίες ή οτιδήποτε. This is it's symbol, you know, of our flag, of the Greek flag. Ah oui, c'est vrai. Et je peux vous demander un petit truc quand même, parce que moi je trouve que vous portez ça avec un certain naturel comme ça. Bien. Moi je serais un peu embêté si on me disait de porter une petite chose comme ça dans la rue. Τα παλιά χρόνια ουσιαστικά έτσι πολεμούσαν, ήταν το επίλεκτο σώμα της Ελλάδας, οι Έζωνες ήταν ήρωες. Απλά τώρα αυτή τη στιγμή ο ρόλος της προεδρικής φρουράς είναι ουσιαστικά τιμητικό σώμα. Συμβολική φύλαξη του αγνώστου στρατιώτη, φύλαξη του προεδρικού μεγάρου, επίσημη αλλαγή κάθε Κυριακή, σε 11 η ώρα στο Σύνταγμα. Vous êtes magnifique, franchement. Et comment on salue un Evzone dignement? Τώρα μπορείτε να μας χαιρετήσετε, όπως εσείς νομίζετε. Moi, ce qui m'épate le plus dans votre tenue, c'est quand même le pompon. Pourquoi est-ce que vous avez un petit pompon sur les chaussures? Τα ρούχια είναι ουσιαστικά το παραδοσιακό υπόδειγμα στο σημείο αυτό που είναι φούντα από κάτω, ώστε να το χρησιμοποιούν στο πεδίο της μάχης. Ah bon? Et là, vous avez un couteau dans le pompon? Εμείς όχι. Η φρουρά... Ok. Et le fusil, c'est lourd? Να δείτε, να καταλάβετε καλύτερα αν είναι βαρύ ή όχι. D'accord. Je suis pas très bon en garde à vous, mais d'accord. Oh la vache! Like this. Hop. Up. Yeah. Ah. Aïe. Oh. J'ai pas mieux encore. Something like that. Ouais, ça fait mal. Et vous avez pas mal là, à force? No pain. No pain? I don't feel anything.
vous allez prendre poste là? Vous allez prendre le service? Vous allez prendre... bon, je pense qu'ils sont déjà au service. Ils peuvent plus parler là? Τώρα αναλάβαμε υπηρεσία και δεν μπορούμε να σου μιλήσουμε άλλο. Και πρέπει να φύγουμε. Voilà, et là, il ne bouge plus du tout. Et il veille la tombe du soldat inconnu et le Parlement juste au-dessus. One at a time, please. One at a time. Una a la volta. Una por vez. Qu'est-ce que vous leur dites? It is only allowed one person to stand next to the guard and take a photo. Ah. Mais il ne peut pas parler, même si quelqu'un met le feu à son costume, il ne pourra pas crier. Only thing he can do is he hits his rifle on the ground. He's like that, he hits his rifle. And then I come, he answers me with his eyes by blinking. If he blinks once, it is yes. If he blinks twice, it is no. I see what is wrong and I say, please, don't do that, please. Ah. No touching, please. Please, behind the line. Et vous n'avez pas un boulot facile, hein, vous n'arrêtez pas. No, because a lot of people. Please, behind the white line. Please, please, please. J'ai un petit faible pour Athènes. Mais en même temps, j'ai hâte d'aller prendre le train. Je décide de commencer mon périple dans le nord de la Grèce. Direction donc la gare de Thessalonique, la deuxième ville du pays. Ah, alors ça c'est un truc que j'aime bien en Grèce, c'est que dans toute bonne gare grecque, bonjour, le petit casse-croûte avant d'entrer dans la gare, c'est du pain avec du sésame, c'est ça? Και με θυράκι. Αυτό είναι το καλύτερο το κουλούρι της Θεσσαλονίκης ή καλό δύναμη. Ah bon? Quel genre de force ça donne? Δύναμη. Ah oui? Δυνατό. Γεια σου. Bonjour, un billet pour le sud, s'il vous plaît. J'aime bien cette gare parce que ça me rappelle les guichets SNCF de mon enfance avec le comptoir en marbre et puis la vitre, les giaphones. Ok. Mais au lieu d'aller sur le quai, je suis attiré par une sorte de recoin un peu sombre dans la gare. Excusez-moi, qu'est-ce que c'est ici? C'est une chapelle? Είναι η εκκλησία του σταθμού, είναι ένα μικρό εκκλησάκι που λειτουργεί καθημερινά, κάθε Κυριακή και έρχεται ο κόσμος και εκκλησιάζεται. Bonjour, je peux entrer? Je vous serre la main. Ναι, μπορείτε να το φιλήσετε. Pardon, comme ça? Μπορείτε να το φιλήσετε. Il y a beaucoup de voyageurs qui viennent dans votre chapelle? Πάρα πολλοί ταξιδιώτες περνάνε και έρχονται εδώ να βγουν κεράκι πριν αναχωρήσουν και όταν επιστρέψουν από το ταξίδι τους. Και τον εξήγησε τα περί αυτού και έφυγε και τον βάφτισε. Έτσι λοιπόν με άρμα πήγε, ανέβηκε πάνω στον Άγιο. Ah bon, il y a un saint des trains? Υπάρχει δική ακολουθία, λάθος πίσω. Ah oui, d'accord. Το ευνούχου της Κανδάκης, έτσι αναφέρεται στο Ευαγγέλιο, και επειδή είχε απορία αυτό που διάβασε το κείμενο του Ισαΐα, δεν το καταλάβαινε, γι' αυτό και θεωρείται προστάτης του Τσιροδρομικών, ξεκινώντας από αυτό εδώ ακριβώς,
το άρμα εκείνης της εποχής. Ben, merci beaucoup. Πάτε στο καλό. Άγγελοι να προπορεύονται στο ταξίδι σας, να επιστρέψετε στο σπίτι σας. Même si je suis pas orthodoxe, il peut me protéger? Βεβαίως, δεν έχει. Οι Άγγελοι δεν ξεχωρίζουν. Μη στεναχωριέται. Μη στεναχωριέται. Στο καλό να πάτε. Τόσο μαζί σας. J'aime bien cette gare parce que les destinations sont excitantes. Il y a un truc là, ce train, si on le prend, on part vers la Serbie. Et celui-là, on part vers le sud de la Grèce. Bon, des fois c'est dur de choisir. Allez, Grèce. Je pars donc vers le sud du pays. L'ambiance est plutôt calme. Au premier coup d'œil, rien de très surprenant dans les trains grecs. Sauf peut-être les Grecs. Bonjour. Et qu'est-ce que je peux vous demander ce que vous avez autour du cou là? Και η θρησκεία μας το υποστηρίζει αυτό, σαν φυλαχτό. Η οικογένεια που έρχεται με τα πλέον έτσι. Αλλά είναι αυτό της Εκκλησίας. Και αυτό γίνεται. Et vous aussi, vous avez du bleu sur vous? Ah oui, vous avez du bleu là. Ναι, έχω κι εγώ. C'est la même chose? Το ίδιο. Και το χρησιμοποιώ μήπως μου προστατεύσει το μάτι. Ah mais dis donc, on est quand même un petit peu superstitieux en Grèce. Ναι. Oui? Είμαι πάρα πολύ. Beaucoup? Παλιά τα χρόνια ήταν πιο αυτές οι απόψεις ήταν φυσιολογικά παράδειγμα. Εντάξει, Chez vous, qui est-ce qui commande? ο καθένας έχει τις απόψεις του. Εκεί μαλώνουμε, εκεί Υπάρχει τα το- βρίσκουμε πάλι. Υπάρχει το μάλλον. μια... Στη μία φάση ο ένας θα υποχωρήσει, στην άλλη θα υποχωρήσει ο άλλος. Alors dis donc, là je vois que les garçons sont partis. Alors est-ce que vous pouvez maintenant, à voix basse, nous dire la vérité sur les hommes grecs? Est-ce qu'ils sont machos ou pas? Είναι. Η γυναίκα είναι για το σπίτι, για την κουζίνα και για τα παιδιά. Αυτό θέλουν. Quand vous partez en voyage comme ça avec votre petit copain, qui fait la valise chez vous? Ποιος τη φτιάχνει? Εγώ φυσικά. Δεν ξέρει τι θέλει να πάρει μαζί του. Μετά από 10 ερωτήσεις και αν και τα μισά θα τα ξεχάσει. Είναι γεγονός. Και όλα τελευταία στιγμή. Όλα. Μια ώρα πριν φύγουμε. Là, vous rigolez, je vous entends. Αυτά που ακούω είναι λίγο παράξενα. Γιατί να κατεβάσει ο άντρας τις βαλίτσες, η γυναίκα τι κάνει? Γιατί δεν μπορεί να κατεβάσει τις βαλίτσες. Θα πάει ο άντρας να κατεβάσει τις βαλίτσες. Εμείς φτιάχνουμε την βαλίτσα. Εμείς την ετοιμάζουμε. Πώς όλα εμείς θα το κάνουμε. Ωραία, Μιχαήλα. Εσύ μεγάλη καλά να την κατεβάσετε. Γιατί εγώ δεν μπορώ να του πιάσω. Τι ανάπηρος είμαι. Donc tout est vrai en fait alors. Η γυναίκα είναι για το σπίτι, για τα παιδιά, για φαγητά και το ένα και το άλλο. Ο άντρας είναι για δουλειά. Mais à part ça, vous n'êtes pas du tout macho. Βέβαια. Και βέβαια. Bon, mais bon courage alors, hein? Thank you. En fait, c'est à l'extérieur la buée. Et ça là, regardez. Ça, c'est mythique, ça. Ça, c'est toute mon adolescence, les cours de grec. Ça, c'est le mont Olympe. Vous connaissez les dieux de l'Olympe? Là, c'est là qu'ils habitent. Ah! Où est-ce que vous allez comme ça? C'est là que vous habitez? Pourquoi vous allez là-bas? Ah ouais? Είμαστε στη Θεσσαλονίκη, έχουμε τα παιδιά στη Θεσσαλονίκη. Και είναι πιο φθηνό το αυτοκίνητο στοιχίζει πιο πολύ. Les météores? Qu'est-ce que c'est les météores? Πέτρινο συγκρότημα και μοναστήρια. Σε κάθε δράκο είναι το μοναστήρι. Και το Μέγα 24. Πάρα
Ça a l'air incroyable comme endroit. Ελάτε, δέστε, αυτά είναι τα μητέρα. Ο Άγιος Στέφανος. Ah oui, dis-nous, il y a un monastère tout là-haut. Το μοναστήρι, ψηλά. Ah oui, c'est incroyable. Μπροστά μας φαίνεται λίγο η Αγία Τριάδα, φαίνεται λίγο. Et on peut aller là-haut? Καλό είναι αν μπορέσετε να πάτε να τα δείτε όλα. Θα μείνετε έκπληκτοι και θα έχετε ένα αλέτιστο. Eh ben merci beaucoup. Καλή διαμονή, να περάσετε πολύ καλά. Et merci du tuyau. C'est vrai qu'on dirait que les roches sont descendues du ciel. C'est magnifique. D'ailleurs, météore, ça vient du grec ancien qui signifie suspendu dans le ciel. C'est un des spectacles les plus surprenants d'Europe. Selon la légende, une main divine aurait fait descendre ces roches du ciel pour permettre à quelques ascètes de se retirer sur leur sommet pour prier. Et ça, vous voyez, apparemment, c'est le panier pour les provisions. Et ça évite de tout porter sur le dos. Bonjour. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Je peux rentrer? Περάστε, περάστε. Απλά λίγο ήσυχο. Pourquoi c'est l'heure de la prière en ce moment? Θα περάσουμε πάνω στην εκκλησία, στον ναό. J'ai l'impression d'être sur une autre planète. Αλήθεια δεν θα κάνουμε τώρα συζήτηση για πάμε στην εκκλησία. Excusez-moi. Αυτό είναι αυτό που είπαμε, ότι ένας Ορθόδοξος ναός σε υποβάλλει με τη μυσταγωγία του, με την ησυχία, με τους χαμηλούς τόνους. Vous pouvez vous parler entre sœurs? Όπως επίσης και με τους επισκέπτες μιλάμε. Γιατί ειδικά τα μετέωρα είναι ένας χώρος που έχει πάρα πολλούς επισκέπτες. Είναι αυτό που σας είπα πριν για την εσωτερική ησυχία. Je pense que c'est la vue la plus imprenable de toute la Grèce. Oh là là. Et c'est très très haut et c'est à pic. Il y a quelle altitude, quelle hauteur ce rocher? 450 μέτρα. 450 mètres d'à pic. Mais alors la question que je veux dire, mais c'est pourquoi se percher à cette hauteur? Αυτό είναι, κοιτάξτε, στο Θεό δίνουμε πάντα ό,τι καλύτερο. Από τους
που αγαπάει το Θεό θέλει να του δώσει, όπως όταν αγαπάμε έναν άνθρωπο, του προσφέρουμε αυτό που αισθανόμαστε το πιο ωραίο, το πιο όμορφο, το πιο αγνό. Ψηλά είναι και επειδή ήθελα να είναι μακριά από την βοή και από τη φασαρία και από τις συνήθειες του κόσμου. Τα πιο πολλά βράχια, η πλειοψηφία των βράχων είναι γεμάτη με μοναστήρια. Και απλά δεν σώζονται όλα σήμερα. Το 17ο αιώνα, που ήταν η μεγάλη ακμή του μοναχισμού στα μετέωρα, υπήρχαν εδώ 24 μοναστήρια. Δεν ήταν όλα στις κορυφές των βράχων, τα πιο πολλά από αυτά ήταν μέσα στις σπηλιές των βράχων. C'est incroyable cet endroit. Είναι όντως θαυμαστό μέρος. Είναι αυτό που μπορεί κανείς να θαυμάσει εδώ τη δημιουργία του Θεού και να τον δοξολογεί όλη την ημέρα και να τον ευχαριστεί για αυτό το μεγάλο αγαθό που μας έχει προσφέρει. Et c'est marrant, il y a toujours, mais alors particulièrement ici, dans les monastères, une espèce d'énergie comme ça qui vient du sol. Et ici, c'est fou. Εμείς δεν νιώθουμε αυτή την ενέργεια, νιώθουμε την ενέργεια του Θεού. Οι θείες ενέργειες δεν είναι κτιστές ενέργειες, αυτό που ζουν οι άνθρωποι του Θεού, που έρχεται μέσα στην καρδιά μας όταν τον αγαπάει ειλικρινά και θέλει να τον γνωρίσει. Mais c'est peut-être la même, celle que je ressens est la vôtre. C'est pas la même? Bon. Et pourquoi c'est pas la même? Είναι η ουσία του Θεού, η ενέργεια του Θεού, η χάρη του Θεού. Που άμα δεν έχεις, αυτό την καταλαβαίνεις με τα μάτια της καρδιάς σου και όχι με τα μάτια. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Η Εκκλησία όχι μόνο ως κτίσμα ο ναός, η Εκκλησία ως μέλη της Εκκλησίας, επειδή ο Χριστός είναι η κεφαλή της Εκκλησίας. Ah d'accord. Donc ici nous sommes dans l'arche en fait. Ναι, η Εκκλησία είναι η κυβωτός της σωτηρίας. Αυτό ισχύει στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Η Εκκλησία όχι μόνο ως κτίσμα ο ναός, γι' αυτό και είναι η κυβωτός της σωτηρίας μας. Merci beaucoup de m'avoir laissé pénétrer dans votre arche. C'est un sacré voyage. Και εμείς ευχαριστούμε. Merci beaucoup. Quelque part en Europe, perché sur d'immenses cailloux, il existe donc un autre monde. Ce pays regorge de trésors cachés. J'ai entendu parler d'un petit train que les Grecs adorent. Il circule dans le Péloponnèse pour le spectacle. Ah, dis donc, c'est incroyable. On est vraiment au fond des gorges. Ah, c'est marrant ça. C'est quand même dingue d'être venu construire un train là, au fond de la gorge. Et il n'y a que le train, il n'y a pas de route. Ah, c'est un petit bijou ce train. Vous vous en rendez compte que vous avez un petit trésor entre les doigts? Pourquoi? C'est dangereux? Για σκεφτείτε να πέσει μία πέτρα από ψηλά εκεί και να έρθει κάτω. Πρέπει να είσαι πλήρη έτοιμο. C'est vrai que vous ne quittez pas la voie des yeux, hein. J'ai du mal à vous faire tourner le regard. Bonjour, bonjour. Kalimera. Ça va? Et alors, est-ce que tu préfères les camions ou les trains comme celui-là? Ah oui? Alors qu'est-ce qu'elles font comme bruit les roues? Tu peux me faire entendre? Ah oui, vous allez en faire un accro des trains, faites attention. Αυτός είναι τρενοδηγός στα σίγουρα, είναι ένας μελλοντικός τρενοδηγός πιστεύω. Bonne chance avec les trains.
j'adore, c'est la Grèce. Vous voyez, regardez, vous descendez du train, là, il y a le bureau de vote, parce qu'il y a élection municipale aujourd'hui. Et puis, alors, ça j'adore aussi. Il y a un petit bistrot, vous voyez, le long de la voie ferrée. Mais il n'y a que la voie ferrée et le bistrot, c'est tout, rien d'autre. On mange un petit coup, on boit un coup, on vote là-bas derrière. Là aussi, il y a une terrasse, non mais c'est génial. Bonjour. Et c'est super comme endroit pour passer un petit dimanche. Vous venez souvent manger par ici? Κάθε μέρα εδώ τρώω. Είναι δικό μου το μαγαζί. Je peux pas rester, mais alors c'est à regret, hein, parce que c'est chouette. Ce petit train du Péloponnèse m'aura fait découvrir une région où l'on passe rapidement de la montagne à la mer, où l'on franchit l'air de rien des sites mythiques, comme le canal de Corinthe, taillé au rasoir dans une roche ocre, sur 80 mètres de haut. Et puis partout, l'histoire. Ça, regardez. Ça, c'est le genre de site que j'adore. Un petit peu perdu dans la campagne, comme ça, en dehors des villes. Ce petit théâtre oublié a plus de 2300 ans. Et en Grèce, en chaque lieu, il y a toujours une légende incroyable. C'est près d'ici, à Sikione, que Prométhée a rendu aux hommes le feu que Zeus leur avait pris. Zeus, foudrage, punit Prométhée en le condamnant à être attaché à vie à un rocher. Et ce n'est pas tout. Tous les jours, un aigle viendra lui arracher le foie, son foie qui repoussera chaque nuit. Je reprends le train vers le nord. Je vous sens prise dans vos pensées. À quoi est-ce que vous pensez? Είχα μια δίκη, ήμασταν σε ένα δικαστήριο. Η πρόεδρος, la présidente de la justice, moi, and other judges, δικαστές. Τελείωσε η υπόθεση. Et quelle est l'histoire la plus incroyable et la plus grecque que vous ayez eu à juger ces derniers temps? Η γήτρια γαλλικών κάποτε ήρθε στο δικαστήριο ως μάρτυρας και κατηγορούσε έναν που της έκανε μάγια. Έναν άντρα περίπου 45 χρονών και δεν μπορούσε να παντρευτεί. Αυτό. Ah, c'est incroyable ça. Et comment elle prouvait ces accusations? Ήταν κάπου 40 χρονών εκείνη και τον επισκεφτόταν στην αρχή αρχικώς για να λύσει τα μάγια. Απευθυνόταν σε αυτόν και στο τέλος τον κατηγόρησε ότι της έφαγε χρήματα γιατί δεν έκανε τίποτα για να λύσει τα μάγια, του αντίθετα μάλιστα έκανε ό,τι χειρότερο για να μην μπορέσει να παντρευτεί και να της παίρνει χρήματα. Ο στόχος της επιτεύχθηκε, τον κατηγόρησε για εξαπάτηση, την εκμεταλλεύτηκε. Αυτό είναι. Oh, quelle histoire! La station, Ça y est, vous partez? Merci. Au revoir. Salut. C'est aujourd'hui la Saint-Constantin, une fête très importante en Grèce. Je décide donc de descendre à Katerini, car il paraît qu'ici, c'est un jour où se produisent des choses mystérieuses, presque surnaturelles. L'extérieur, ça ressemble à une sorte de fest-noz, mais grec. Et là, tout à coup, j'assiste à une scène étrange. Des gens qui dansent avec des icônes.
vraiment très étrange. Et les gens ont l'air vraiment... Qu'est-ce qui se passe exactement? C'est vraiment une atmosphère très très particulière. Είναι η γιορτή τα Αναστενάρια. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Πρώτη φορά έρχεστε. Είναι η γιορτή τα Αναστενάρια. Χορεύουν εδώ και το βράδυ θα πατήσουν στη φωτιά. Είναι η γιορτή της προετοιμασίας. Là, ils sont comme un peu déjà en transe. Δεν θα μπορούσα να πω ότι είναι σε κατάσταση έκστασης, είναι σε εφορία, σε μια μεγάλη εφορία. Έχουν πλήρη συνείδηση το τι γίνεται γύρω τους, αλλά είναι και σε πλήρη εφορία. Είναι μια πολύ μεγάλη γιορτή και μια εσωτερική κατάσταση μαζί. C'est un rite religieux. Είναι μια τελετή, μια λατρεία θρησκευτική και θα έλεγα μάλιστα... Je vous ai vu danser tout à l'heure avec... D'ailleurs, je ne sais même pas si on dit danser avec l'icône et vous aviez l'air vraiment ailleurs. Ο χορός αυτός είναι ένας χορός τελετουργικός. Είναι το μέρος μιας σειράς από τελετουργικές πράξεις οι οποίες εκφράζονται μέσα από έναν χορό. Να έχει την ψυχική εφορία η οποία θα μας βγάλει από την καθημερινότητα. C'est très mystérieux. Et cet état, quel en est l'objectif? C'est de vous rapprocher du Dieu auquel vous croyez? Από μικρές τελετές, μεγάλες όμως στην ουσία, οι οποίες υπάρχουν μέσα στο πλαίσιο που λέγεται Αναστενάρη, αλλά όμως η κάθε μία αποτελεί και ένα κρίκο. Εάν δεν γίνει αυτός ο κρίκος, δεν μπορεί να γίνει αυτός. Έτσι λοιπόν, σιγά σιγά φτάνουμε στην κορύφωση. Pourquoi vous faites un feu? C'est quoi le but? Είναι σίγουρα ένας κρίκος της παράδοσης, γιατί με τα ξύλα γίνεται το κάρβουνο. Ils vont danser sur les braises. Διότι στην ουσία είναι θαύμα. Το να πατάς πάνω σε κάρβουνα στη φωτιά και να μην καίγεσαι. Ce qui est marrant, c'est qu'il y a le public qui commence à s'installer sur des chaises derrière. Kalispera. Pourquoi vous venez vous installer là? Qu'est-ce que vous venez voir? Να δούμε το έθιμο αυτό της πυροβασίας της και γι' αυτό θεωρώ ότι αξίζει να το ξαναδώ. Vous allez affronter l'épreuve du feu. Και μέσα σε αυτή τη διαδικασία αυτό προέκυψε από μένα. Ça vous fait pas peur? Μια εσωτερική ανάγκη είναι. Δεν μπορεί να εκφραστεί με λόγια. Je ne pensais pas que je verrais ça un jour en Europe. C'est surréaliste, surréaliste. C'est la danse sur la braise. Oh oui, il y a des petits cris, mais je ne sais pas si c'est parce qu'ils ont mal. Est-ce que vous pouvez me dire ce qu'ils ressentent là en ce moment sur le feu? Πριν από την πυροβασία, για να δουν γιατί δεν καίγονται, μήπως βάζουν τίποτα στα πόδια τους, μήπως έχουν αλυφές. Τίποτα από αυτό δεν έγινε, γιατί οι άνθρωποι ήταν στα χωράφια τους, στα ζώα τους και έρχονταν και παδούσαν. Κάτι φυσιολογικό για μας. Comment ça va? Bien, bien. Bien. Et vous avez pas mal aux pieds? Et vous n'avez rien? Vous n'avez rien? Δεν έχετε τίποτα. Χρόνια πολλά. Βοήθειά μας. Χρόνια πολλά. Est-ce que vous avez mal aux pieds? Okay. So, much more difficult is to see my feet.
malgré mes questions, je n'en saurais pas plus. On me fait comprendre, gentiment, qu'à trop chercher, à vouloir percer le mystère, on risquait de se brûler. Le lendemain de cette Saint-Constantin, où vit presque la moitié de toute la population grecque, je suis curieux de savoir ce que fait un Athénien le week-end quand il a envie de s'oxygéner. Pour mener l'enquête, je vais faire un tour dans le métro, sur la ligne qui mène au port d'Athènes, le Pirée. Kalimera. Vous allez vous baigner au Pirée? Όχι. Έχουμε ανάγκη να αναπνεύσουμε λιγάκι. Τα νησιά είναι ένα υπέροχο μέρος για να πάρει κανείς φρέσκο αέρα. Βέβαια, η θερμοκρασία της θάλασσας είναι σχετικά... Mais c'est compliqué d'aller prendre le bateau quand on veut prendre l'air, parce que il faut aller au port, il faut prendre un ticket, il faut monter dans le bateau c'est long, c'est quand même toute une organisation. Δεν είναι και τόσο δύσκολο, βλέπετε εδώ πέρα το μετρό, το ελληνικό το μετρό. Merci beaucoup. Et bon voyage, bonne baignade. Ευχαριστώ πολύ. Effectivement, à peine arrivé au terminus, les ferries vous tendent les bras. Impossible de résister. Il y a des milliers d'îles à portée de bateau, avec chacune son caractère, son histoire, des plus branchées aux plus isolées. J'opte pour Kalymnos, une petite île peu fréquentée par les touristes, un peu compliquée à atteindre, il faut changer plusieurs fois de bateau, mais Kalymnos est réputée pour ses éponges. Bonjour. Bonjour. Kalimera. Kalispera. Kalispera. Bonjour capitaine. Όταν φέρνουν τα σφουγγαρία τους, τα πλώνουν. Il paraît qu'il y a des éponges vivantes sur cette île, c'est vrai? Ισχύει, αλλά δεν είναι τόσο πολύ όσο κάποτε. Γιατί δυστυχώς πριν 20 χρόνια περίπου τα σφουγγάρια αρρωστήσαν. Et vous voulez dire qu'il y a des gens qui sont pêcheurs d'éponges, c'est leur métier? Ναι, υπάρχουν ακόμη παραδοσιακοί σφουγγαράδες. Et il y a encore beaucoup de pêcheurs d'éponges? Ναι. Και όταν φέρνουν τα σφουγγαρία τους, τα πλώνουν στην πλατεία μπροστά από το Δημαρχείο. Και μπορείτε να δείτε πάρα πολλά χιλιάδες σφουγγάρια απλωμένα στον δρόμο μέχρι να στεγνώσουν. Συγγνώμη, τώρα μπαίνουμε στο λιμάνι. Sorry for a minute, we are approaching the harbor. Sorry. Mais ce qui m'impressionne toujours avec les capitaines, c'est quand vous réussissez à garer un bateau, mais au millimètre. Ça, c'est impressionnant. Je sais pas comment vous faites. Αυτή είναι η δουλειά. Αν δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό, δεν θα μπορούμε να δουλεύουμε. Quand est-ce que c'est le plus compliqué de faire ça? Θα σταματήσουμε με τις μηχανές εύκολα. Et ça vous est déjà arrivé de rentrer dans le quai à cause du vent? Ναι, όχι σε αυτό το λιμάνι, σε άλλα λιμάνια δεν μπορέσαμε να δέσουμε, δοκιμάσαμε πολλές. Me voilà donc à Kalymnos, une petite île grecque comme on l'imagine, avec son village, son rythme, beaucoup plus lent, et ses fameuses éponges. À la fabrique, on me conseille d'aller plutôt rencontrer Dimitri, un des pêcheurs d'éponges les plus connus de l'île, afin qu'il m'emmène découvrir cette pêche un peu spéciale. Καλή σου μέρα. Καλή σου μέρα. Θα έρθεις μαζί μας. Να πάμε για σφουγγάρια. Να πάμε να βγάλουμε σφουγγάρια. Et il faut aller les chercher où les éponges? Elles se cachent où? Για να δούμε
και να δεις πώς είναι το σφουγγάρι μέσα στη θάλασσα και πώς το μαζεύαμε οι παππούδες μας και εμείς. Να ψάξουμε να βρούμε πού είναι τα σφουγγάρια παρά να τα βγάλουμε. Αν τα βρούμε βγαίνουν εύκολα, βγαίνουν γρήγορα. Το πρόβλημα είναι να βρούμε πού είναι τα σφουγγάρια. Άλλες φορές είναι σε λίγα μέτρα και άλλες φορές είναι πολύ βαθιά. Οκ. Και πάμε να ετοιμαστούμε για να κάνουμε τη βουτιά μας. Donc ça, c'est votre bureau, en fait, de tous les jours. Ναι, εδώ είναι το γραφείο μας, το μαγαζί μας. Ωραία. Βάλε και τη μάσκα σου. Μπορεί να το δούμε και από το γυαλί. Έλα εδώ πέρα να δεις. Έλα μαζί μου. Πάστε σπον. Αυτό είναι το σφουγγάρι. Mais l'éponge, c'est un animal ou c'est une plante? Είναι ζώο. Donc là, on va à la pêche, on va pas à la cueillette. Ψαρεύουμε και το κόβουμε για να το πάρουμε. C'est mi-pêche, mi-cueillette. Ναι. Όταν θα μπούμε μέσα στο νερό, σου λέω εντάξει, θα μου λες εντάξει. Αυτό είναι το αυτί μου πονάει. Πίτα. Passé les premières secondes de stress, je découvre l'univers d'un pêcheur d'éponges. Son monde à lui, dans ce bleu infini. Dimitri m'emmène voir cette épave, un bateau qui aurait été coulé par son propriétaire, un pêcheur désespéré à l'époque où les éponges avaient disparu. Le moment est émouvant et je commence à ressentir l'attachement très fort de Dimitri aux anciens et à la tradition. Ma première éponge. Surprise, une éponge vivante et noire. La deuxième éponge semble plus grosse. Une belle prise. Quelle belle balade. Belle balade. Ah, dis donc. Να σταθεί κάπου για να μην τον παίρνει το ρέμα και... En tout cas, c'est une drôle de bestiole, hein, l'éponge, parce que c'est un peu ventru, on dirait un gros estomac. C'est marrant, en fait. Mais alors, il y a un truc que j'ai pas compris, c'est pourquoi vous n'avez pas remonté l'éponge? Όταν βρούμε πολλά σφουγγάρια, τα τελευταία ή τα πρώτα τα αφήνουμε και παίρνουμε τη σκανδαλόπετρα όπως κάνανε οι παππούδες μας για να τηρούμε τα ένθιμα. Να μην ξεχνιόμαστε. Έτσι παλιά ψαρεύανε οι παππούδες μας. La pierre du scandale, mais pourquoi du scandale? Σκανδαλόπετρα, έλα να σου δείξω τι είναι η σκανδαλόπετρα. Πάμε στο σκάφος να σου δείξω τι είναι η σκανδαλόπετρα. Αυτό εδώ πέρα είναι η σκανδαλόπετρα. Αυτός είναι την πέτρα για να πιάσουν σφουγγάρια. Mais ça devait être très très dangereux. Αυτό εδώ πέρα είναι πολύ επικίνδυνο. Έχει πεθάνει πολλοί κόσμος με αυτή εδώ πέρα την πέτρα. Ναι, έχουν πεθάνει πολλοί κόσμος με αυτή εδώ πέρα τη μέθοδο, με τη σκανδαλόπετρα. Alors c'est dangereux pour vous aussi alors de refaire comme ça. Εμείς το κάνουμε μόνο για την παράδοση, για να μην ξεχνιόμαστε, να μην ξεχνάμε τα έθιμά μας. Et vous le faites à chaque éponge, c'est ça qui m'épate. Στην αρχή και στο τέλος. Pour la première et la dernière éponge. Ναι. Bah, faites attention quand même. Πάμε.
Oh, dis donc, c'est extrêmement spongieux. Mais dis donc, ça sent, hein, ça sent mauvais. Μυρίζει ωραία. Mais je dirais un mélange d'iode et de viande un peu, non? Εγώ μυρίζω μόνο ιόδιο. Et comment vous vous sentez là après ce tour en apnée? Είμαι περήφανος που μπορώ και κάνω αυτό που κάνουν οι παππούδες μου. Et vous ressentez ce qu'ils ressentaient à l'époque? Vous pensez à leurs sensations? Δεν ξέρω. Πιστεύω ναι. Et ce qui m'épate, c'est que tous les jours, vous honorez la tradition en plongeant avec la pierre. Είναι η δουλειά μας. Είναι η δουλειά μου και το κάνω. Και μ' αρέσει και το κάνω και το αγαπάω. Και γι' αυτό το κάνω και κάθε μέρα. Et ça ressemble... Ah, ça sent mauvais. Ah. Et ça ressemble pas... Oh, mais c'est une infection. Et ça ressemble pas vraiment aux éponges de ma salle de bain, hein? Έλα να σου δείξω τα κανονικά σφουγγάρια. Έλα να σου δείξω πώς είναι το σφουγγάρι. Ah oui, dis donc, c'est marrant ça. Ça, c'est quand c'est sec, ça. Αυτό είναι όταν στεγνώσει το σφουγγάρι. Και φύγει με βράνιτο από πάνω. Ah, le noir s'en va. Το μαύρο φεύγει. Το πατάμε και φεύγει. Ψοφάει. C'est marrant, oui, là, du coup, c'est vrai, ça ressemble à une éponge. Ça vous rapporte combien une éponge comme ça? Αυτό το κιλό μπορεί να κάνει και 150 ευρώ. 200. Il n'y a même pas un kilo là. Εδώ είναι περίπου 1 κιλό. Et vous, vous gagnez votre vie avec les éponges? Δυστυχώς δεν μπορούμε να ζήσουμε μόνο από τα σφουγγάρια. Πρέπει να κάνεις και μία άλλη δουλειά. Εγώ έχω μία δικιά μου σχολή που κάνω κατάδυση στους ανθρώπους. Et donc les éponges, c'est quel pourcentage de votre revenu? Εάν βρεις σφουγγάρια και βγάλεις μεγάλη ποσότητα, έχεις κέρδος. Τώρα μυρίζει ωραία. En me demandant bien ce que j'allais y trouver, je n'entendais parler que de crise, de dette, comme si la beauté et la joie de vivre s'étaient évaporées. Si les difficultés rencontrées par les Grecs sont réelles, il y a une chose qui n'a pas disparu. Ce caractère si trempé, ce côté à la fois frondeur mais chaleureux. La Grèce reste une expérience.